הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת שבת דף ק"מ. האבן מיר נאך דא איין האלבע שורה אויף דף קל"ט. ס'איז געשטאנען אין די משנה ונותנין ביצה במסננת. מ'מעג שבת לייגן אן איי אין א זייער במסננת של חרדל. לכאורה פארוואס מעג מען עס שבת טון? ס'איז דאך בורר. ס'טיילט זיך אפ די געלעכל פון די ווייסעכל. תנא יעקב כרכא, יעקב כרכא האט געלערנט א ברייתא, דף ק"מ, לפי שאין עושין אותה אלא לגוון. זאגט רש"י, וויבאלד איך מאך עס נאר ווייל איך וויל מאכן א שענערע קאליר פאר די חרדל, ווייל די חלמון, די געלעכל פון די איי, מאכט שיין די חרדל, די ווייסעכל מאכט אים נישט שיין, קומט אויס, זאגט רש"י הלכך אידי ואידי אוכל הוא, ואין כאן ברירות פסולות מאוכל. ס'הייסט נישט קיין בורר ווען ביידע ווערן גערעכנט ביי מיר פאר אוכל, איך וויל עס פשוט האבן אז די קאלער זאל ווערן שענער. זאגט די הייליגע גמרא איתמר אונז האבן געלערנט. אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. איתמר אונז האבן מיר געלערנט חרדל שלשו מערב שבת, לאמיר זאגן מ'האט אים איינגעקנאטן, אויסגעמישט, מיט די אייגענע נאסקייט פון ערב שבת, מעג מען נאך די שבת גיין ממחו למחר אמר רב ממחו בכלי, מעגסט אים גיין אויסמישן מיט וואסער אדער וויין מיט א כלי, אבל לא ביד, נישט מיט די האנט. זאגט רש"י ממחו בכלי ווייל דאס איז די שינוי, ווייל מיט די האנט ווערט ער, דאס איז די, מיט די האנט די ממחו לישפר טפי, נו פרעגט די גמרא אלא שמואל ביד, פרעגט שמואל ביד, ביד איז אסור, אטו כל יומא ממחו ליה ביד, צו דען אין די וואך מאכט מען עס יא ביד, אז דו זאגסט מיך אז יעצט איז עס אסור ביד, מאכל חמורים הוא, ווען מען גרייט צו עסן פאר פאר א אייזל, דעמאלטס מישט מען עס אויס מיט די האנט, אבער ווען מען מאכט פאר א מענטש, ווען מען מישט אויס די חרדל צו עסן פאר א מענטש, מאכט מען עס בכלי, אלא אמר שמואל ממחו ביד, ואינו ממחו בכלי, מען מאכט עס מיט די האנט, און נישט, זאגט רש"י שאין זה דרכו בחול, ווייל דאס איז די שינוי. איתמר אונז האבן מיר געלערנט ר' אלעזר אומר אחד זה ואחד זה, סיי ביד סיי בכלי, אסור טאר מען נישט אויסמישן שבת, ר' יוחנן אומר אחד זה ואחד זה איז מותר. זאגט די גמרא אביי ורבא דאמרי תרוייהו אין הלכה כר' יוחנן, מען פסק'נט נישט ווי ר' יוחנן נאר וואס דען זה וזה איז אסור. קם רבי יוחנן בשיטתיה דרבי אלעזר, שפעטער איז רבי יוחנן געגאנגען בשיטת רבי אלעזר אז אחד זה ואחד זה איז אסור, קם רבי אלעזר בשיטתיה דשמואל. און ר' אלעזר זאגט אז. ביד איז מותר און בכלי איז אסור. האט אביי ורבא אויכעט געטוישט דאמרי תרוייהו הלכה כרבי יוחנן אז בין ביד ובין בכלי איז אסור. פארציילט די גמרא, אימיה דאביי עבדה ליה, די מאמע פון אביי האט אים געמאכט די חרדל אויסגעמישט מיט וואסער אדער מיט וויין, ולא אכל, און אביי האט נישט געוואלט עסן פון דעם. און אזוי אויך דביתהו דזעירי עבדה ליה, די ווייב פון זעירי האט געמאכט לרב חייא בר אשי, חייא בר אשי, ולא אכל האט עס נישט געוואלט עסן, אמרה ליה האט זי אים געזאגט לרבך עבידי ליה ואכל, פאר דיין רבי זעירי האב איך עס געמאכט און ער האט געגעסן, און ואת לא אכלת, און דו ווילסט נישט עסן, האבן די אלע געוואלט מחמיר זיין און נישט און נישט לאזן טון שבת די מלאכה. אמר רבא בר שבא הוה קאימנא קמיה דרבינא אמאל בין איך געווען פאר רבינא און איך האב געזען אז ובחשו ליה בשיפטא דתומא אז מען האט אים מען האט אים אויסגעמישט די חרדל מיט וויין מיט די ביינדל פון די קנאבל ואכל און ער האט עס געגעסן. זעט אויס מען האט געמאכט א שינוי. אמר מר זוטרא לית הלכתא ככל הני שמעתתא, מען פסק'נט נישט ווי די אלע הלכות דא, אלא כי הא דאיתמר, נאר אזוי ווי אונז האבן געלערנט אז חרדל שלשוי מערב שבת למחר ממחו בין ביד בין בכלי, און ונותן לתוכו דבש מען קען אפילו אריינלייגן אביסעלע האניג, אבער ולא יטרוף ער זאל עס נישט אונטערשלאגן. זאגט רש"י כדרך שטורפין ביצים בקערה בכף, ווי מען שלאגט א איי מיט א מיט א מיט א לעפל, שמכה בכח, אלא מערב בנחת, מאכן אזוי שטאטעלעך, דאס מעג מען טון. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער נאך אזא אזא סארט הלכה, שחליים, שחליים, זאגט רש"י כרישין, און והיו שוחקין אותן במים, זאגט די גמרא שחליים, ששחקן מערב שבת וואס מ'האט שוין צומאלן ערב שבת מ'האט עס אויסגעמישט מיט וואסער, למחר נותן לתוכו שמן וחומץ, מעג מען לייגן אביסל אויל און חומץ וממשיך לטוחן המיטה, די גמרא וועט שוין זאגן וואס דאס מיינט. רש"י זאגט מיינט מען לייגט אריין אביסל המיטה ולא יטרוף אלא מערב, מאך עס נישט בכח, מאך עס נישט שטארק, מיש עס נישט אויס שטארק נאר. אביסעלע שום שריסקן מערב שבת קנאבל וואס דו האסט צומאלן ערב שבת למחר נותן לתוכו פול וגריסין מעגסט אריינלייגן דעם בונדל אין צומאלענע בונדל ולא ישחוק מען טאר עס נישט צובונדלען אלא מערב קענסט עס אויסמישן איז די גמרא מסביר ס'איז פריער געשטאנען וממשיך מעגסט אריינלייגן את המיטה לתוכו מאי המיטה זאגט די גמרא נינא מינט. אמר אביי שמע מינה פון דעם זעה איך אז דו לייגסט אריין מינט אין שחליים האי נינהו מעליא לתחלא ס'איז זייער גוט אויסצומישן מיט שחליים. הייבט אן א פרישע גמרא ועושין אנמולין בשבת מען מעג מאכן שבת אנמולין. תנו רבנן עושין אנמולין בשבת מען מעג מאכן אנמולין אבער ואין עושין אלונטית מען טאר נישט מאכן אלונטית. ואיזהו אנמולין ואיזהו אלונטית, אנמולין מישט אויס יין ודבש ופלפלים, וויין, האניג און פעפער. אלונטית, אז דו מישט אויס יין ישן און מים צלולין, דו מישט אויס אלטע וויין מיט וואסער, ואפרסמון, און אפרסמון, ווייל דאס איז שוין פאר רפואה, ווייל דעבדי לבי מסותא, דאס מאכט מען נישט פאר טרינקען, דאס מאכט מען געווענליך ווען א מענטש קומט ארויס פון באד, פון שוויץ, למיקר, ער וויל זיך אביסל אפקילן. פון די הייסע שוויץ זעט עס אויס אביסל ווי א מעדעצין, ממילא רש"י זאגט בדוגמת רפואה. פארציילט די גמרא אמר רב יוסף זימנא חדא עיילית בתר מר עוקבא לבי באני, אמאל בין איך אריינגעגאנגען אין באד צוזאמען מיט מר עוקבא, כי נפקא אתאי אשקיה חמרא כד כסא, ווען ער איז ארויסגעקומען פון מרחץ האט ער מיר געגעבן צו טרינקען א כוס פון אלונטית. און וחשו מבניתא דרישא ועד תפרא דכרעא. כ'האב אנגעפאנגען שפירן א קאלט, א קאלטעניש, זאגט רש"י הרגשתי בצינתו משערות ראשי עד ציפורני רגלי, ס'איז מיר געווארן קאלט פון פון אויבן ביז אונטן. ואי אשקין כסא אחרינא. אויב וואלט ער מיר געגעבן וואלט איך געטרינקען נאך א קאפ, הוה מסתפינא דילמא מנכי לי מזכותא דעלמא דאתי, וואלט איך שוין מורא געהאט אז מען האט מיר אראפגענומען פון די זכותים פון יענע וועלט, דאס טייטש איך וואלט געדארפט צוקומען צו ניסים. זאגט רש"י אם הייתי ניצול ממנו שלא אמות. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, והא מר עוקבא דשתי כל יומא, פלעגט דאך יא טרינקען נאכן באדן אלונטית, וואס פלוצלינג דא רב יוסף, גמרא שאני מר עוקבא דדש בה, אז מ'איז צוגעוואוינט שאדט עס נישט, אבער אז מ'איז נישט צוגעוואוינט קען עס שאטן. מ'הייבט אן א פרישע משנה ווער ס'וויל מיטהאלטן זאגט די הייליגע משנה אין שורין את החילטית, מ'טאר נישט ווייקן חילטית בפושרין אין לויליכע וואסער שבת, רש"י זאגט חילטית. מען טרינקט עס פאר רפואה, אבל נותן לתוך חומץ, מעגסט אריינלייגן די חילטית בתוך חומץ, די גמרא וועט שוין זאגן פארוואס רש"י זאגט לקמן מפרש אמאי אין שורין, זאגט די הייליגע משנה נאך א הלכה, אין שולין את הכרשינין, טארסט נישט אריינגיסן וואסער אין כרשינין, וואס געשעט איז אז עס שווימט ארויס די שמוצעלעך, ס'איז א וועג פון קלויבן, האסט כרשינים צו געבן צו עסן פאר א בהמה קארן, און ס'איז פול מיט שאלאכץ, גיסט אריין וואסער, שווימט ארויף דאס טאר מען נישט טון שבת, ס'איז בורר, ולא שפין אותן, מען טאר עס נישט אפרייבן מיט מיט די הענט, אז זאל אראפקומען די שאלאכץ, געהעריג בורר. אבל נותן לתוך הכברה או לתוך הכלכלה. מעגסט ארויסנעמען מיט, לאמיר זאגן, נעמען א זיפ, און נעמען פון די פון די פון די כרשינים און געבן צו עסן פאר די בהמה, אפילו ס'פאלט אראפ בשעת מעשה, אז איך האב נישט אינזין, ס'איז א דבר שאין מתכוין לכאורה. ווי זאגט רש"י, ונמצא מתברר מאליו. זאגט די הייליגע משנה אין כוברין את התבן בכברה, טאר נישט זיפן די שטרוי מיט א כברה, ולא יתננו על גבי מקום גבוה בשביל שירד המוץ, טארסט נישט לייגן פון אויבן אז ס'זאל אראפפאלן, אבל נוטל הוא בכברה ונותן לתוך האבוס, פארוואס זאגט רש"י, ווייל דאס איז כר' שמעון דבר שאין מתכוין איז מותר, אפילו די שטרוי, די שאלאכץ פאלט אראפ פון זיך אליינס, זאגט די הייליגע גמרא איבעיא להו, וואס וואס איז די פראבלעם פון ווייקן חילטית אין ווארעם וואסער? ס'איז א דאורייתא ס'איז א דרבנן עבר איבעיא להו שרא מאי, אויב איינער האט יא גענומען חילטית און און געווייקט, וואס איז די הלכה? ס'איז א דרבנן ס'איז חייב חטאת, אמר ליה תרגמא רב אדא נרשאה קמיה דרב יוסף, האט רב אדא נרשאה געזאגט פאר רב יוסף שרא חייב חטאת, ס'איז א געהעריגע מלאכה דאורייתא. נו אמר ליה אביי ווי גייסטו דוד? כ'הער נישט? זיך מיטכאפן מיט דיין רבי? ניין? די קינדער וואס ווילן קומען לערנען קענען זיך מיטכאפן מיט די רבי'ן? פארן מיט דיין רבי. אלא מעתה שרא אומצא במיא. אז דו ווייקסט פלייש אין וואסער הייסט הכי נמי דמחייב? מ'מיינט נישט מ'מיינט נישט די צושטעל. אזוי ווי א גוזמא, וואס וואס איז די פראבלעם פון ווייקן חילטית אין וואסער? אז מען ווייקט רויע פלייש אין וואסער שבת איז חייב? אלא אמר אביי עס איז נישט קיין מלאכה דאורייתא, מדרבנן, שלא יעשה כדרך שהוא עושה בחול. עובדא דחול. עובדא דחול, נישט קיין דאורייתא. בעו מיניה רבי יוחנן ברבי ינאי מהו לשרות החילטית בצונן, קאלט וואסער מעג מען יא? אמר ליה אסור, נו פרעגט ער והא אנן תנן אין די משנה שטייט דאך אין שורין את החילטית בפושרין, דאך משמע דווקא די פראבלעם איז עפעס ווארעם וואסער, הא בצונן מותר, אמר ליה אם כן, האט רבי ינאי געזאגט פאר רבי יוחנן, אז דו ווייסט אם כן, אז דו ווייסט נישט פשט אין די משנה, זאגט רש"י דלית ידענא לפרושי מתניתין טפי מינך, נו וואס ביסטו מער פון מיר, מה בין לי ולך? פארקערט, רבי ינאי זאגט אים, אז איך ווייס נישט פשט אין די משנה, וואס בין איך מער ווי דיר? מתניתא יחידאה היא, די משנה איז א דעת יחידה, מ'פסק'נט נישט ווי די משנה. זאגט רש"י מתניתא יחידאה היא, דאס איז שיטת רבי יוסי, מ'וועט שוין זען. דתניא אין שורין את החילטית לא בחמין ולא בחמין ולא בצונן. רבי יוסי אומר בחמין אסור בצונן מותר, ממילא דו פרעגסט מיך צו מ'מעג ווייקן אין קאלט וואסער, איך זאג דיר ניין. פרעגסטו מיר די משנה זאגט דאך א נאר ווארעם וואסער אבער נישט דעמאלטס דעמאלטס וואס בין איך מער פון דיר אז איך ווייס נישט די משנה? איך זאג דיר אז איך ווייס וואס איך זאג, דאס די משנה איז א שיטה יחידאה. פרעגט די גמרא וואס די גאנצע זאך פון חילטית אין ווארעם וואסער? וואס די גאנצע זאך צו ווייקן חילטית אין וואסער? למאי עבדי ליה? ליקרי דליבא, ליקרי דליבא ווען דער מענטש האט הארץ וויי. ציילט טאקע די גמרא רב אחא בר יוסף חש ביקרא דליבא, געשפירט הארץ וויי, אתא לקמיה דמר עוקבא, איז ער געקומען צו מר עוקבא אמר ליה זיל שתי תלתא תיקלי חילתתא בתלתא יומי, גיי טרינק תלתא תיקלי ס'טייטש משקל ג' זהובים, וועג אפ וויפיל דריי גאלדענע דינערן וועגן, וויפיל ס'וועגט, אזוי סאך זאלסטו גיין טרינקען חילטית וואס איז געווייקט. אין וואסער במשך דריי טעג, אזל איז ער געגאנגען אישתי חמשא בשבת ומעלי שבת, ער האט געטרינקען דאנערשטאג און ער האט געטרינקען פרייטאג, אמרי ליה לצפרא, שבת צופרי פרעגט ער וואס טו איך דא, אזל שאיל בי מדרשא, וואס טו איך שבת צו מען מעג טרינקען, צו מען מעג עס ווייקן שבת און טרינקען שבת, אמרי ליה תנא דבי רב אדא ואמרי לה תנא דבי מר בר רב אדא, שותה אדם קבא או כביצה, מען מעג טרינקען שבת חילתות וואס איז געווייקט אין וואסער ואינו חושש, זעה איך פון דא אז מען מעג יא טרינקען חילתות וואס מען האט געווייקט אין וואסער שבת. אמר להו האט רב אחא בר יוסף געפרעגט לשתות לא קמיבעיא לי, איך ווייס אז מען מעג טרינקען, ווייל ס'איז דא מענטשן וואס טרינקען עס, יעדע זאך וואס געזונטע מענטשן טרינקען און ס'זעט נישט אויס אז איך טו עס פאר רפואה מעג איך, איך וויל וויסן, כ'האב עס נאכנישט איינגעווייקט, כי קמיבעיא לי לשרות מאי, צו איך מעג עס ווייקען, אמר להו רב חייא בר אבין, בדידי הוה עובדא, איך האב אויך געהאט אזא מעשה ואתא שאלתיה, איך בין געגאנגען פרעגן רב אדא בר אהבה, ולא הוה בידיה האט נישט געוואוסט וואס צו ענטפערן, אתאי שאלתיה לרב הונא בין איך געגאנגען פרעגן רב הונא ואמר הכי קאמר רב, שורה בצונן ומניח בחמה, אז מען גייט מען ווייקט עס אין קאלט וואסער. און מען און מען און מען לייגט עס אויף די זון ס'זאל ווערן ווארעם. פרעגט די גמרא כמאן דשרי, לכאורה די היתר גייט נאר לויט דעם לויט רבי יוסי וואס ער האלט אז אז צונן איז מותר, אבער איך פרעג דיך דאך לויט די רבנן וואס די רבנן האלטן אז מען טאר נישט ביידע נישט קיין פושרין און נישט קיין צונן, זאגט די גמרא אפילו למאן דאסר. הני מילי היכא דלא אישתי כלל, ווען איינער האט נאכנישט אנגעפאנגען טרינקען, דעמאלט זאגט מען אים טו א טובה ווייק נישט איין, אבל הכא אבל כיון דאישתי חמשא ומעלי שבתא, אז ער האט שוין געטרינקען דאנערשטאג און ער האט שוין געטרינקען פרייטאג, איז אי לא שתה בשבת מסתכן קומט ער צו צו א סכנה, ממילא האט אים רב גע'פסק'נט אז ער מעג עס גיין אז ער מעג עס גיין ווייקן כאטשיג אין קאלט וואסער לייגן אויפן זון, נישט ווייל איך גיי ווי רבי יוסי. ווייל אז איך קען כל כמה דאפשר לשנויי, אז אפילו ס'איז מותר פאר פיקוח נפש, אז דו קענסט מאכן אנדערש מאך אנדערש. פארציילט די גמרא נאך א מעשה פון רב אחא בר יוסף, מסתמך ואזל רב אחא בר יוסף אכתפיה דרב נחמן בר יצחק בר אחתיה, ער האט זיך אנגעליינט, אזוי ווי א מענטש לאמיר זאגן צובראכן די פיס דא, צוויי בחורים שלעפן אים, הייבט אים אויף, האט זיך אזוי אנגעליינט אויף זייער אקסל. אמר ליה האט רב אחא געזאגט פאר רב נחמן כי מטינא לבי רב ספרא ווען דו וואקסט דורך רב ספרא'ס הויז, עיילינא, איך וויל אריינגיין צו אים. כי מטא ווען מ'איז דורכגעגאנגען עייליה. בעא מיניה האט רב אחא געפרעגט פון רב ספרא, מהו לכסכוסי כיתונתא בשבתא, צו מ'מעג משפשף זיין, זאגט רש"י, חלוק כתונת של פשתן שנתכבסה, האסט א העמעדל פון פשתן וואס מ'האט אויסגעוואשט, והרי היא קשה, עס איז זייער הארט אזוי ווי די וואס? וואס איז פון פשתן היינט? די טישטוכער? קיטל אדער די די אלטע טישטוכער וואס מ'פלעגט עס וואשן ס'איז געווען אזא האט זיך געקענט צושניידן פון דעם דארף מען עס דארף מען עס ווייך מאכן צו מ'מעג עס צו מ'מעג עס זאגט רש"י משפשפו בין שתי ידיו דו צורייבסט עס מיט דיינע ביידע הענט והיא מתרככת און ס'ווערט ווייך, ואף הליבון שלה מצלי על ידי השפשוף, אויך ווערט עס ווייסער דורך דעם וואס דו דו רייבסט עס, מ'מעג עס טון שבת. צי זאג איך לרכוכי כיתונתא קא מכוון, ער האט דאך אינגאנצן, ער האט דאך נאר אינזין פשוט ווייך צו מאכן, איז דאך נישט קיין פראבלעם ושפיר דמי, או דילמא לאולודי חיורא קא מכוון, למעשה מאכט ער עס ווייסער יעצט, איז עס אסור. אמר ליה. מלבן. אמר ליה מ'מעג, לרכוכי קא מכוון, ער האט אינזין צו ווייך מאכן ושפיר דמי, כי נפק, ווען רב אחא איז ארויסגעגאנגען אמר ליה, האט ר' נחמן געפרעגט רב ספרא מאי, האט ר' נחמן געפרעגט דעם רב אחא, מאי בעי מר מיניה, וואס איז געווען די שמועס? אמר ליה בעי מיניה, איך האב אים געפרעגט מהו לכסכוסי כיתונתא בשבתא ואמר לי שפיר דמי. זאגט ר' נחמן פאר רב אחא ותיבעי ליה למר סודרא, וואס מ'דארף פרעגן די זעלבע שאלה אויף א סודר, וואס עפעס הייבט זיך אן דיין שאלה ביי כיתונתא? לכאורה וואס? א טיכל וואס מ'האט אויסגעוואשן, אויך איז די זעלבע זאך צו מ'מעג עס, זאגט ער סודרא לא קמיבעיא לי, דאס איז מיר זייער פשוט, דבעאי מרב הונא, איך האב שוין געפרעגט פון רב הונא, ופשיט לי, און רב הונא האט מיר שוין געענטפערט אז ס'אסור. נו פרעגט ער אים, ותפשוט ליה למר מסדירא, פארוואס האסטו געטראכט אז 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 א קטינתא איז אנדערש פון סודר, אמר ליה התם מיחזי כילידי חיורא, ביי סודר זאגט רש"י שמקפיד על ליבונו וצוהרו של סודר יותר מקטינתו. הא? וואס זיי לערנען האב איך צוגעשטעלט פאר זיי א עקסטערע וועג. הכא לא מיחזי כילידי חיורא, דא זעהט מען נישט אז ער וויל. פארוואס? ווייל ווייל די ווייל מען טוט עס אן אונטער, זאגט ער. דאס זעהט מען פון אינדרויסן, ס'איז א ווייסע שאל. א מענטש וויל א שיינע ווייסע שאל. א מענטש א העמד אונטער די בעקיטשע. איז זוכט ער נישט וואס ווי ווייס זאל עס זיין. אמר רב אז מ'רעדט שוין פון פון קטינתא אמר רב חסדא האי קטינתא דף ק"מ משלפי לדידיה מקניא שרי זאגט רש"י כששוטחין אותו לנגבה ווען מען ווען מען שפרייט אים אויס אפצוטריקענען תוחבין קנה מבית יד לבית יד שטעקט מען אריין אזא אזא א הענגער אז ס'זאל זיך זיין אויסגעצויגן, וכשנוטלו בשבת ישלפנו מן הקנה ולא הקנה ממנו, אז דו ווילסט עס אראפ נעמען שבת נעם אראפ דעם העמד, נישט שלעפ ארויס די הענגער, ווייל די הענגער איז מוק קניא ממנו איז אסור, ווייל די קניא איז מוקצה מחמת גופו, ווייל די שטעקעלע, ס'נישט קיין הענגער, א הענגער איז א כלי, ס'איז א שטעקן וואס שטייט ל, ס'איז א האלץ, א הענגער איז נישט מוקצה, כ'רעד נישט, כ'האב געזאגט א משל פון א הענגער, ס'נישט קיין הענגער, א צווייג, ער לייגט א צווייג, ווייל א צווייג איז מוקצה שבת, שטייט להסקה. אמר רבא, אבער ואם כלי קביא היא מותר, אויב איז עס יא א כלי וואס מען וואס מען וואס מען נוצט פאר וואשן פאר נייען איז יא מותר. אמר רב חסדא נאך א מימרא פון רב חסדא האי כישתא דירקא, א בינטל א בינטעלע גרינס, א בינטל גרינצייג וועדזשטעבלס, אי חזי למאכל בהמה שרי לטלטולי מעג מען עס מטלטל זיין, פארוואס? ווייל ס'איז נישט מוקצה. ואי לא, אויב ס'איז אויסגעטריקנט אפילו א בהמה קען עס שוין נישט עסן, איז אסור, איז עס מוקצה. אמר רב חייא בר אשי אמר רב האי תליא דבישרא, די שטריק וואס מ'הענגט אויף אויף דעם, וואס מ'הענגט אויף אויף דעם צוטריקענע פלייש, סאלאמי, כ'ווייס, גייסט אמאל אריין אין א געשעפט, ס'הענגט אויף דעם, ס'הענגט אויף דעם שטיקער דזשערק. איז שרי לטלטולי, ווייל ווייל פלייש אז מען זאלצט אויס קען מען עסן, במילא איז עס נישט מוקצה, מה שאין כן די כוורא, די שטריק וואס דו הענגסט אויף פיש, איז אסור לטלטולי, ווייל ס'איז נישט ראוי צו עסן, במילא איז דאך עס א איז דאך עס א ס'האלט מוקצה. אמר רב קטינא, מוטשען זיך שוין ארום ווי קומט דאס אריין דא אינמיטן די גמרא. מ'האלט אינמיטן דא רעדן הלכות שבת, העומד באמצע המיטה, א מענטש שטייט, וואס? מ'האט גערעדט פריער פון? ני? ניין, די קומענדיגע גמרא ווי קומט אריין? די קומענדיגע גמרא. א מענטש שטעלט זיך אראפ אויף א בעט פון א פון א מאן און א ווייב, איז כאילו עומד בכריסה של אישה. אזוי ווי אזוי ווי ער שטייט אויף די ווייב אליין, זאגט רש"י באמצע מיטה שאיש ואשתו רגילין בה לישון, איז כאילו עומד אדער מהרהר, ער קומט צו צו הרהור. פון דא פון דא איז אביסל די מקור וואס מען געבט אכטונג אז מען נעמט קיינמאל נישט אריין קיין פרעמדע מענטשן אין א אין א בעדרום. עס קומען געסט אין א הויז, די שלאף שטוב פון, יא ביי ענק פירט מען זיך אויך אזוי? די גמרא זאגט ולאו מילתא היא, ס'איז נישט קיין איסור, אבער למעשה ברענגען זיי יא אז. יא. אז מ'איז גורס רב חסדא שטימט עס, ווייל יעצט קומט אן די גמרא גייט יעצט ברענגען אסאך מאמרים, און מיר האבן דא ביז די משנה אסאך מאמרים פון רב חסדא. ואמר רב חסדא, האט רב חסדא געזאגט, אבער אז מ'זעט דא וואס אז א מענטש טאר נישט, מ'טאר נישט שטיין אויף א בעט, מ'טאר נישט קוקן אויף א בעט, וואס די בעט קענסטו די מאן און ווייב, און וואס איז וואס איז מיט די אנדערע זאכן וואס איז מיט א טעלעפאן? וואס איז שוין, און וואס איז קוקן אויף די ווייב אליינס? מענטש דארף זיך אכטונג געבן, האבן. אמר רב חסדא בר בי רב דזבין ירקא, א תלמיד חכם וואס קויפט וועדזשטעבלס, געט ער אים א גוטע עצה ליזבין אריכא זאל ער קויפן. גרעסערע וועדזשטעבלס ווייל כיסא ככיסא, און וערקא ממילא אלע וועדזשטעבלס, ווייל אלע וועדזשטעבלס, זאגט רש"י כיסא ככיסא, שכל אגודות הגנים שוות בעוביין, שכולן מידה אחת לחבל שאגוד בו, אלס פארקויפט מען פאר די זעלבן פרייז, נאר וואס דען? במילא. אז די דיקעקייט מאכט נישט אויס. ער מיינט צו זאגן ווייל דו באצאלסט די זעלבע פרייז מסתם, ניין? וואס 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 זאגט ער אים דא? און לויט דעם פארקויפט ער עס. די פרייז גייט לויט דעם. ממילא ואורכא ממילא. די לענג אז דו האסט מער וועזשטעבלס האסטו פארדינט. די זעלבע זאך אמר רב חסדא בר בר רב דזבין קני אז דו קויפסט האלץ, די זעלבע זאך וזבין אריכי קויף קויף בינטלעך וואס איז אביסל גרעסער די האלץ ווייל טונא כטונא, דאס איז אזוי מען פארקויפט, מען פארקויפט אויף די אויף די ברייטקייט, און ואורכא ממילא די ריווח גייט פאר דיר, ואמר רב חסדא בר בר רב א תלמיד חכם דלא נפישא ליה ריפתא וואס ס'האט נישט קיין ברויט לא ליכול ירקא זאל נישט עסן זאל נישט עסן קיין רויע וועדזשטעבלס פארוואס משום דגרר ס'מאכט מער הונגעריג. און אז דו וועסט זיין הונגעריג קענסטו נישט האבן, האסט דאך נישט קיין ברויט צו עסן. ואמר רב חסדא אנא לא בעניותי אכלי ירקא, איך עס נישט ווען ווען איך בין געווען ארעם האב איך נישט געגעסן קיין וועזשטעבלס ולא בעתירותי אכלי ירקא, נישט ווען איך האב געהאט געלט האב איך געגעסן וועזשטעבלס, בעניותי משום דגרר, ווען איך האב נישט געהאט קיין געלט האב איך נישט געוואלט עסן קיין וועזשטעבלס ווייל ס'ציט אן, ס'מאכט אפעטיט און איך האב נישט וואס צו עסן נאכדעם. בעתירותי ווען איך האב געהאט געלט, ווען איך האב געהאט עשירות, דאמינא היכא דעייל ירקא, די זעלבע פלאץ ווי ס'גייט אריין די וועזשטעבלס קען דאך שוין אריינגיין ליעול בישרא וכוורא קען איך עסן פלייש און פיש. אמר רב חסדא בר בר רב דלא נפישא ליה ריפתא, א תלמיד חכם וואס האט נישט קיין סאך ברויט, לא ליבצע אבציעיה, זאל נישט עסן יעצט אביסעלע זאגט רש"י, און שפעטער ווען ער וועט האבן נאך אביסל זאל ער עסן אביסל, ווייל אביסל מאכט נישט זאט. ווארט, לייג אוועק די ביסל, מיט באלד וועסטו האבן נאך אביסל, צוזאמען וועסטו ווערן זאט. ואמר רב חסדא בר בר רב דלא נפישא ליה ריפתא, תלמיד חכם וואס האט נישט קיין ברויט לא ליבצע, זאל נישט, זאל נישט רופן נאך מענטשן, זאל נישט, זאל נישט רופן געסט, האסט דאך נישט וואס צו עסן, מאי טעמא? דלא עביד בעין יפה, ווייל דו האסט דאך נישט וואס צו עסן, וועסטו נישט געבן בעין יפה. און אונז האבן געלערנט אין מסכת ברכות א בעל הבית בוצע יא און די א בוצע דארף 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 האבן א גוטע אויג ער האט נישט קיין גוטע אויג ער האט דאך נישט וואס צו געבן אמר רב חסדא אנא מעיקרא לא הוה בצענא פון אנפאנג האב איך נישט געגעסן קיין ברויט ווייל איך בין געווען ארעמאן עד דשדיי ידא בכולה מנה ביז איך האב געזוכט אין די גאנצע בעג אין די גאנצע קארב איך האב געטראפן אסאך ברויט, דעמאלטס ואשכחי ביה כל צרכי דעמאלטס האב איך געמאכט א מוציא, זאגט רש"י, כשהייתי ממשמש בסלו ומוצא בפת הרבה הייתי מברך המוציא. נאך א מימרא אמר רב חסדא האי מאן דאפשר ליה למיכל נהמא דשערי ואכיל דחיטי ווער ס'קען עסן ברויט פון גערשטלעך און ער גייט זיך און קויפט זיך ברויט פון פון ווייץ, קבוע משום בל תשחית, וואס ביסטו וואס ספענדסטו אויס געלט פאר פאר. פאר זאכן וואס פעלט נישט אויס, דו קענסט דאך עסן א ביליגערע ברויט, דו גייסט קויפן טייערע ברויט, בל תשחית. אמר רב פפא האי מאן דאפשר למישתי שיכרא ושתי חמרא, ווער ס'קען טרינקען ביר און ער טרינקט אנשטאטס דעם וויין, איז עובר משום בל תשחית, דו ספענדסט געלט פאר זאכן וואס וואס קענסט דאך קענסט עפעס אנדערש טרינקען. זאגט די גמרא ולאו מילתא היא, ווייל בל תשחית דגופא עדיף. דארף אכטונג געבן בל תשחית דגופא, זעט אויס אז דאס איז בעסער פאר די מענטש, ס'איז מער געזונטער, וויין איז מער געזונטער ווי ביר, און ברויט פון ווייץ איז מער געזונטער פון דעם, מילא, אבער דארט ווי ס'איז נישט קיין חילוק, אבער דארט ווי ס'איז נישט קיין חילוק, טאר מען נישט. אמר רב חסדא בר בר רב דלית ליה משחא, א תלמיד חכם וואס האט נישט קיין אויל זיך אפצואווישן די הענט נאכן עסן, זאגט רש"י שהיו סכין ידיהן שמן קודם מים אחרונים להעביר את הזוהמא, מ'האט זיך אפגעוואשן די הענט, אנטשולדיגט, איז נמשי במיא דחריצי, זאל ער זיך, זאל ער זיך אפוואשן זיין הענט מיט אביסל וואסער וואס, וואס, וואס נעמט זיך צאם בחריצי הנקפים יחד וגדל עליהם ירקריקת עבה ונוחה כשמן, זעט אויס אויך אזא גוטע זאך וואס קען אראפנעמען די, ווי גייסטו שמעון? ואמר. ואמר רב חסדא, נאך האט רב חסדא געזאגט, בר בי רב, בר בי רב דזבין אומצא. הערסט שמעון? זאג פאר דיין טאטע זאל קומען קוקן ווי יענקי די איידעם זיצט דא און לערנט. אמר רב חסדא בר בי רב דזבין אומצא, תלמיד חכם וואס גייט קויפן פלייש, ליזבן זאל ער קויפן אונקא, די פלייש פון די האלז, צוואר, ווייל דאית ביה תלתא מיני בישרא, ס'איז דא אין דעם דריי סארטן, ס'איז דא שמן און כחוש און גיד הצוואר, האט דאך נישט קיין קיין. אבער האט נישט קיין געלט? כ'הער נישט. נאך א מימרא ואמר רב חסדא בר בי רב דזבין כיתוניתא, א תלמיד חכם וואס גייט קויפן א העמעדל פון פשתן, זאל ער קויפן אזא סארט וואס קומט ליזבן מיט די נהר אבא. דארט איז זייער א גוטע פשתן, וניחווריה כל תלתין יומין, מען זאל עס אויסוואשן איינמאל אין דרייסיג טעג, אז דמפטיא ליה תריסר ירחי שתא, זאל זיך האלטן כאטשיג פאר א גאנצע יאר. זאגט רש"י אני ערב בדבר, וואס? ואנא ערבא, זאגט רש"י אני ערב בדבר זאגט רב חסדא שתתקיים לו שנה שלימה ותפטירן שלא יצטרך לקנות חלוק, וועט זיך אים האלטן פאר א גאנץ יאר. מאי כיתונתא? וואס הייסט וואס איז די ווארט כיתונתא? כיתה נאה. כת נאה ראוי להושיב עליה בכת נאה. אין אמאליגע צייטן האט מען געוואשן א העמד איינמאל אין דרייסיג טעג. היינט איז שווער, א מענטש, א מענטש גייט זיך יעדן טאג מיט פרישע קליידער. אמר רב חסדא בר בי רב, ניין מ'רעדט לגבי די ניין טעג. אמאל האט מען געוואשן א נייע, מען האט זיך אנגעטון א נייע קלייד פאר א, פאר א, פאר א שמחה. ואמר רב חסדא בר בי רב, א תלמיד חכם לא ליתיב אציפתא חדתא. זאל נישט זיצן אויף א נייע ציפתא, זאגט רש"י מחצלת חדשה של גמי לח ולחלוחית הגמי מבלה הבגדים, וועט ער מאכן אז זיינע קליידער זאלן ווערן אפגעריבן, ומכליא מאניה. ואמר רב חסדא בר בי רב לא לישדר מאניה לאושפיזא לחברא ליה, זאל נישט שיקן זיינע קליידער צו די אושפיזא אז זי זאל אים אז זי זאל אים אויסוואשן, ווייל דלאו אורח ארעא איז נישט קיין דרך ארץ. שיק נישט פאר די פרוי דארט זי זאל אויסוואשן דיין, ווייל דילמא חזיא ביה מידי, זי וועט זען אויף דעם עפעס, לאמיר זאגן א דבר מגונה, זי וועט זען אויף דעם קרי, ומגניא עליה ואתי למיגנא, און מיט אים וועט אים מגנה זיין. ביז יעצט האבן מיר גערעדט שיינע שיינע זאכן פון רב חסדא, יעצט וועלן מיר זען ווי רב חסדא האט אויסגעלערנט זיינע טעכטער דרך ארץ שיינע זאכן צו לעבן, אמר להו רב חסדא לבנתיה. רב חסדא געזאגט פאר זיינע קינדער, פאר זיינע טעכטער, תיהוו צניעותן באפי גברייכו, פירטס ענק אויף איידל אין פארנט פון ענקערע מענער, לא תיכלו נהמא באפי גברייכו, עסט נישט קיין סאך ברויט אין פארנט פון דיין מאן, ווייל אז ווען דו עסט אסאך קען זיין ער וועט זיך פארמיאוס'ן פון דיר, לא תיכלו ירקא בליליא, עסט נישט קיין וועזשטעבלס ביינאכט ווייל ס'מאכט א שלעכטע גערוך. ריח הפה זאגט רש"י, און לא תיכלון תמרי בליליא עסט נישט קיין טייטלען ביינאכט, פארוואס זאגט רש"י מ'וועט שוין זעהן לאמיר גיין ווייטער ולא תשתו שיכרא בליליא טרינק נישט קיין ביר ווייל טייטלען און ביר מאכן געזי ממילא זיין געזי וועט זיך דער מאן פארעקלען פון דיר ולא תיפנון היכא דמיפני כורייכו זאלסט נישט גיין אויפן זעלבן בית כסא ווי ענקער ווי ענקערע מענער גייען ווייל ס'קען זיין דער מאן וועט נאכדעם גיין אין בית כסא וועט ער וועט ער זיך פארמיאוס'ן וועט ער וועט טראכטן פון אלץ פיר דיך אויף איידל, פיר דיך אויף, פיר דיך אויף, פיר דיך אויף בעסער, פיר דיך אויף מיט שכל, וכי קא קרי אבבא איניש, ווען איינער קומט קלאפן אויפן טיר, לא תימרון זאלסטו נישט פרעגן מאן הוא, בלשון זכר, מאן הוא, מי הוא, זאגט רש"י לשון זכר, לא תרגילו לשונכם לדבר עם זכרים, רעד נישט מיט קיין פרעמדע מענער, אלא מנו, מי זאת. אזוי ווי אידיש איז נישט קיין חילוק אין ענגליש וואס? ניין, ס'איז לשון זכר לשון נקבה. נקט מרגניתא בחדא ידא וכורא בחדא ידא, מרגניתא אחוי ליה וכורא לא אחוי ליה, אדמצטערן והדר אחוי ליה. אויסגעלערנט א וועג וויאזוי מ'קען האבן שלום בית. זאגט די הייליגע גמרא אין שואלין את הכרשינים. מתניתין דלא כהאי תנא, די משנה וואס זאגט עוונותיו לתוך הכברה קומט נישט אויס ווי די תנא, דתניא, רבי אליעזר בן יעקב אומר מען טאטשט נישט בכלל קיין זיפ שבת, אין משגיחין בכברה כל עיקר, און דא זאגט די משנה אז מען קען יא נעמען מיט א סיפטער, איז קומט ער נישט אויס ווי רבי אליעזר בן יעקב. זאגט די הייליגע משנה גורפין מלפני הפתים, גורפין מלפני הפתים, זאגט רש"י שור שמפטפין אותו, גורפין אבוס שלפניו בשבת לתת לתוך התבן והשעורים, מעג ארויסנעמען די אלע שמוצעלעך כדי אריינצולייגן אין דעם שטרוי, ומסלקין לצדדים און מען לייגט אלע שטרוי אין די זייט מפני הראי', ווייל אסאך מאל אז דער אקס ווייסט דאך נישט ער גייט דאך אריין אין דעם און ער און ער מאכט דאך אין דעם, מעג מען עס לייגן אין די זייט אז ס'דא אסאך שטרוי אז עס זאל עס נישט שמוציג מאכן, דברי רב דוסא וחכמים אוסרים, און די חכמים טוען עס אסר'ן, די גמרא וועט שוין זאגן וואס זיי קריגן זיך. זאגט די הייליגע משנה ווייטער נוטלין מלפני בהמה זו ונותנין לפני בהמה זו בשבת, מעג נעמען גערשטלעך פון איין בהמה און צווייטע בהמה, מען זאגט נישט אז עס איז נישט, ולא אמרינן זאגט רש"י טלטול דלא חזי הוא, אלא ודאי חזי הוא, ווייל די בהמה עקלט זיך נישט מיט די עסן וואס מען האט אוועקגענומען פון איין בהמה, איבעיא להו, פרעגט די גמרא, רבנן וואס זיי קריגן זיך אויף רב דוסא ארישא פליגי או אסיפא פליגי? ס'טייטש, זיי קריגן זיך אויף די ערשטע חלק פון די משנה גורפין מלפני הפתים. אדער נאר אויף די סיפא ומסלקין לצדדים. או אתרווייהו פליגי. וואס גייט ארויף וחכמים אוסרים? תא שמע, דתניא אונז האבן געלערנט א ברייתא וחכמים אומרים אחד זה ואחד זה לא יסלקנו לצדדין, סיי די שמוץ און סיי די תבן, סיי די די קיצור סיי סיי גורפין מלפני הפתים און סיי סיי די תבן מסלקין לצדדים, זעה איך בפירוש אז די חכמים קריגן זיך אויף ביידע. אמר רב חסדא מחלוקת די מחלוקת רב דוסא מיט די חכמים איז באבוס של קרקע, א נידריגע אבוס וואס דארט ליגט די עסן דארט האלט רב דוסא מ'מעג גורף זיין די פסולת און די חכמים האלטן אז מ'טאר נישט אלס כ'האב מורא שמא יש כ'האב מורא שמא ישווה גומות קען זיין דו העסט דו העסט גראד מאכן דר'ערד אבל באבוס של כלי אז דו האסט א געהעריגע אבוס א געהעריגע גרויסע שיסל איז דברי הכל מותר האלט אויך די חכמים אז דו מעגסט ארויסנעמען די תבן ארויסנעמען די גופרית די אפרוריות כ'האב נישט מורא שמא פרעגט די גמרא ואבוס של קרקע מי איכא למאן דשרי עס קומט אויס לויט רב דוסא אז מען מעג ארויסנעמען די שמוצעלעך פון א אבוס פון א קרקע הא קא משוי גומות אלא ניין אי איתמר הכי איתמר אויב רב חסדא האט עפעס געזאגט האט ער אזוי געזאגט אמר רב חסדא מחלוקת באבוס של כלי ביי א כלי האלטן די חכמים אז מען טאר נישט און רב דוסא איז מתיר כ'הער נישט די חכמים האבן א גזירה אטו קרקע אבער ביי אבוס של קרקע האלט אויך רב דוסא דברי הכל אסור זאגט די הייליגע גמרא א פרישע גמרא ונוטלין מלפני בהמה זו און ונותנין אותה לפני בהמה זו בשבת. תני חדא, איין ברייתא האט מען געלערנט נוטלין מלפני בהמה שפיה יפה ונותנין לפני בהמה שפיה רע. גמרא וועט שוין זאגן וואס מיינט א א זויבערע מויל און א שמוציגע מויל. ותניא אידך, נוטלין מלפני בהמה שפיה רע ונותנין לפני בהמה שפיה יפה. מעג נעמען פון א שמוציגע בהמה. אמר אביי איך וועל דיר מסביר זיין ס'איז נישט קיין מחלוקת. אידי ואידי מקמי חמרא לקמי תורא שקלינהו. מ'מעג נעמען פון א אייזל. לייגן פאר א אקס, מקמי תורא לקמי חמרא לא שקלינן, פון א אקס נעמען די איבעריגע שטרוי לייגן ביי א אייזל איז מוקצה, טאר נישט. והא דקתני נוטל מלפני בהמה שפיה יפה, דאס איז א אייזל, ווייל א אייזל דלית ליה רירא האט נישט קיין שפייאכץ, ממילא ווען זי עסט ווערט נישט די עס פארשפייאכצט, ממילא דער שור עקלט זיך נישט צו עסן פון די שיריים פון אן אייזל, דאס מיינט פון א פיה יפה צו א פיה רע, און דאס שטייט אין ברייתא ונותנין לפני בהמה שפיה רע ופרה, רעדט זיך א קי דאית ליה רירא, פול מיט שפייאכץ, ממילא איז דאס זאגט רש"י והמאיס. כ'הער נישט. די חמור גייט עס נישט עסן. ער ברענגט דא אראפ פון פון אז דער אייזל עסט עס אינגאנצן נישט, דעמאלטס פארוואס לייגט ער עס בכלל אראפ? זאגט ער אז על ידי הדחק, אפילו אז דער אייזל וועט עס עסן על ידי הדחק הייסט עס טלטול שלא לצורך. והא דקתני נוטלין מלפני בהמה שפיה רע בחמור דלא דייק ואכיל. ס'דא אמאל א אייזל וואס איז נישט מדייק און ער עסט יא. רש"י ואכיל שאוכל קוצים וברקנים און ונותנין לפני בהמה שפיה יפה בפרה דדייקא ואכלה. סאו נאכאמאל לאמיר זען די ברייתא. נוטלין מלפני בהמה שפיה יפה פון א חמור ונותנין לפני בהמה שפיה רע. יא? דו לייגסט עס פאר א פרה. נוטלין מלפני בהמה שפיה רע ונותנין לפני בהמה שפיה יפה פארוואס רופט ער אן פיה רע די חמור? דאס זאגט רש"י אויבן. והא דקרי ליה הכא פיה יפה והכא פיה רע אז ס'איז דא אמאל א אייזל וואס עסט קוצים וברקנים. וואס נעמען מיר ארויס פון די היינטיגע שיעור פאר מלמדים? מ'זאל אויסלערנען צו עסן די קינדער כאטשיג אויך א זאך וואס א מלמד דארף אויסלערנען. אז דו עסט מיט די קינדער, ס'דא קינדער וואס קומען פון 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 האבן נישט קיין עלטערן. כ'האב געהאט אמאל א מעשה מיט א בחור, כ'האב געפילט בחורים ווילן אלץ קומען עסן ביי מיר, אבער איך רוף אמאל א בחור דא א בחור דארט, אבער א מענטש קומט אין א סעודה און ווייסט מענטשן רעדן אינמיטן עסן, שפייען אינמיטן, ער האלט אינמיטן עסן, ממש ער שפייט דיך אן, ער ס'שיסט פון זיין מויל פרעצלס מיט, און נאכדעם, כ'פלעג אים צו סאך זאגן. נאך האב איך געוואלט אז איך פיל שלעכט פאר דיר ענדערש קום נישט, ווייל אפשר בין איך צו, אפשר האב איך מיט די נערוון, כ'האב געוואלט אז זי זאגט מיר ניין, די ישיבה זאל מיך רופן, און די ישיבה זאל מיך זאגן, קיינער האט מיך נישט געזאגט, קיינער האט מיך נישט אויסגעלערנט, באלד דארף איך חתונה האבן, איך ווייס נישט וויאזוי צו עסן. כ'ווייס נישט, מ'דארף יא זאגן, מ'דארף נישט זאגן, כ'ווייס נישט, מ'דארף וויסן וויאזוי צו זאגן. עס קומט אמאל אויס, מ'עסט מיט קינדער, קען מען זיי זאגן. עס כאטשיג ווי א אייזל, דארף נישט רינען קיין שפייעכץ פון דיר. א מלמד איז נישט נאר פשט, וואס איז דיין דזשאב? דיין דזשאב איז גייסט לערנען מיט זיי חומש מיט גמרא. ניין, דו דארפסט זען יעדע זאך וואס דו קענסט גוט מאכן פאר די קינדער. יעדע זאך, פון וויאזוי מען עסט, און וויאזוי מען גייט, און וויאזוי מען רעדט. ס'איז נישט אזוי ווי כ'האב מיין דזשאב, אזוי ווי די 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 ראשי ישיבות, זיי קומען אזוי אריין מיט זייער מיט זייער שטארק זיי מיט זייער ספר. די גאנצע וועלט חרוב ווערן, ער האט יעצט זיין זיין, ער גייט יעצט, האט יעצט זיין שיעור, ער לערנט יעצט פאר זיין שיעור, און נאכדעם גייט ער שוין אהיים, האט שוין גארנישט, ניין, זען אז די קינדער זאלן שיין עסן, עסן מיט דרך ארץ, בפרט די קינדער וואס קומען אן שטובער, רחמנות, גרויס רחמנות, און שטובער מיינט נישט דווקא וואס דו מיינסט אז האט א שטוב, נישט אלץ, נישט אלץ ווייסט דער מלמד. נישט אלץ ווייסט דער מלמד, ס'דא אמאל עלטערן וואס זאלן אזוי שיין רעדן צום מלמד, דער מלמד וועט אויסגיין פאר מתיקות, שיין מסביר זיין, אזא פארשטענדליכע טאטע און אזא פארשטענדליכע מאמע, אבער די קינדער האבן נישט קיין טאטע מאמע. וואס נאך נעמען מיר ארויס פון די היינטיגע שיעור? אז רב חסדא זאגט, רב חסדא צו רב קטינא אז מען זאל נישט קוקן אז מען זאל נישט שטיין אויף א בעט, אויף א בעט פון א מאן און א ווייב, מען זאל נישט אריינגיין אין א בעדרום פון א קאפל, ס'איז אזוי ווי דו שטייסט אויף כאילו עומד בכריסה של אשה. מ'דארף אכטונג געבן אז מ'זאל נישט צוקומען צו קיין צו קיין ווי ווייט מ'איז. ר' נתן האט אמאל צוגעדעקט א פערניטשער ביים רעבן, מ'האט געפעינט פאר פסח, האט ר' נתן אמאל איבערגעדעקט די מעבל זאל נישט ווערן פעינטיג מיט א קלייד פון א טיכל פון א פרוי, האט דער רבי געזאגט מיט דעם דעקסטו צו, ס'איז דא מענטשן וואס זעען א טיכל פון א פרוי אויף אויף. אויף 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 א, כ'ווייס נישט, די זייגער, כ'ווייס נישט וואס איז צוגעדעקט, פון דעם אליינס ווערן זיי שוין משוגע. כ'הער נישט? פון דעם אליינס ווערן זיי שוין משוגע. נו, וואס וואלט דער רבי געזאגט וועגן א טעלעפאן? וואס וואלט דער רבי געזאגט וועגן וועגן עס איז אפגעמאכט ביי מענטשן דאס איז גארנישט, עס איז פלעין, איך קוק פלעין, וואס קוקסטו פלעין? מ'רעדט נישט, מ'רעדט נישט יעצט פון קוקן עבירות, מ'רעדט יעצט סתם פון קוקן. וואס הייסט דו קוקסט, וואס הייסט דו קוקסט יענעמ'ס חתן כלה פיקטשער? ביסט דאך א מנוול. וואס? און נאכדעם קומסטו מיר נאך זאגן דעות ווי איך זאל פירן די ישיבה, צו יא זאגן משניות, נישט זאגן משניות, יא געהאלטן, נישט געהאלטן, יא ברסלב, נישט ברסלב, כ'מיין ווער ביסטו, וואס ביסטו? טו תשובה אויף דיינע עבירות. קוק, א וואוילער איד האט א פילטער אויף זיין טעלעפאן, מיטן פילטער! וואס קוק, מיטן פילטער וואס קוקסטו? מיטן פילטער וואס קוקסטו? קומסט מיר נאך זאגן, ווייסט די גאנצע זאך פון זאגן דארף מען פארשטיין, די זאגן איז נישט אזוי פשוט, כ'מיין טו תשובה קודם, וואס איז די מעשה מיט דיר? טול קיסם בין עיניך, כ'מיין. און דאס דארף מען רעדן צו קינדער, מען דארף האבן שמירת עיניים, זאל זיך היטן די אויגן. דאס איז די מורא'דיגע מעלה אז מען פארט אביסל אוועק פון שטאט. די ביסל וואס מ'איז, ניין שמעון, פילסט פילסט נישט בעסער דא? אין שטאט, מ'קען נישט עפענען, מ'קען נישט, מ'קען נישט גיין אין גאס. דו קענסט אביסל ארום קוקן, מ'זעט נישט. איין מאל א טאג דארף מען זיך עפעס געבן א היט די אויג. ס'איז אזוי ווי דו ביסט 24 שעה אין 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 איינמאל א טאג איינער דורכגעוואקט. ס'איז איינמאל א טאג איינער דורכגעוואקט דא מיט א הונט. אקעי, דארף דארף מען שמירת עיניים. אין שטאט איז אזוי שווער. און דעם איז זייער גוט אז מען קומט אביסל זומער פאר די הייליגע טעג, מען פארט דאך שוין צום רעבן, הייליגן רעבן, אויף ראש השנה. יעצט איז שוין אב, נו. פיר וואכן, פינף וואכן, זעקס, אין זעקס וואכן פארן מיר שוין אויף ראש השנה. וואס איז מען פארט שוין צום רעבן אויף ראש השנה. שוין געפאקט? אבער עס איז זייער גוט אז מען איז אביסל דא אין די אין די אין די מאונטען צווישן די בערג.